aku setelah aku. Aku berdiri sebagai sebuah reruntuhan, atau mungkin sebagai reruntuhan yang duduk di depan monitor kesunyian. Gelombang-gelombang memori masih bergerak seperti mesin scanner yang mondar-mandir di atas keningku. Batas kematianku dan batas kecantikanmu membuat tikungan yang pernah dilalui para petapa. Aku masih reruntuhan dalam pelukanmu. Batu-batu bergema dalam puing-puingnya, menuntunku dari yang jatuh, berenang dalam yang tenggelam, menghidupkan gitar mati di mataku. Ketukan-ketukan kecil, putaran di kening, lembah-lembah yang belum pernah kulihat. Aku berdiri melihat garis bibirmu dari matamu. Garis yang dilalui sebuah truk, seorang perempuan menyetirnya dengan lengan kirinya yang patah. Ia gulingkan cermin-cermin busuk ke dalam kaca. Aku, batas-batas berakhirnya aku. Perempuan yang kecantikannya melumpuhkan batas-batas militer. Parit-parit bekas peperangan membuat mata rantai baru ke telaga. Bebaskanlah aku dari kultur yang menawan kebinatanganku. Ia bergerak, kejutan-kejutan pendek dari setiap bayangan puisi. Garis awan lurus bekas pesawat tempur dari matanya, semakin lurus dalam horizon keheningan. Batas setelah manusia menyerahkan dirinya kembali sebagai binatang. Perempuan yang kecantikannya menyihirku sebagai lelaki setelah lelaki. Sebagai aku setelah aku. Kecantikan yang mengisi kembali botol-botol kosong dalam puisi. Setelah kekejaman di luar tutup botol. Aku ambil kembali mayatku dari lidahnya. Perempuan yang kecantikannya terus merajut pecahan-pecahan kaca. Aku tak percaya tubuh penuh jahitan dengan aku setelah aku di depanku. Perempuan yang kecantikannya membangun sebuah hutan di mataku. Siang malam mengisinya dengan binatang-binatang kecil, pagar jiwa dalam cincin yang mengusir kehancuran makna, gua bagi pemujaan tubuh dan burung-burung dalam kicaunya. Di dalam sarangnya, aku dan waktu menjadi purba.